Jotono lamsok ang tapos de barma physical therapist tini ang kok sanai tennis elbow eba sini kone samana tuyoi a kone samani tabok nukja khabo ba belai khe common tabok ni dino jara samong khainai rok jara repetitive work khainai rok borni bagai abo common tennis elbow abo tamo tennis elbow khasini medical tam bai sanai thangka angka lateral epicondylitis hino a lateral epicondylitis ni oro je humerus tongmani aron chimi je extensor group of muscle tongmani bo aron chimi originate angai tei finger thangai hawoi insert angayo aboni samong khasini je wrist no extend khlaimani so jara samong khainai repetitive movement jara gardener ba tennis thangnai rok aborok belai khe abo common so abo belai khe sawo abong khangkai samani abo baksa borok biar khlaimeya so chung tini nailainai abo sakangkai ba nini tennis elbow ongkhai nung bahai ke bono saimannai nini tennis elbow tongo hinai tabuk chung nailainai bahai ke saimannai nini tennis elbow oda ongkha ba ongya noro nogo tongtino abo saimani mano nung tennis elbow ba lateral epicondylitis ni nung suffer da khai tong bahai khainai abo very simple kaisa kobong nadi kobong naoi nini oro beradi khoriwo berawoi yak nomoti khe normal babe relax khaidi khaitam khainai nini je opposite hand tomani je free hand tomani abono o jaga beranai bera khangangkai nang mo yak nomoti khe ma koinai tai nini o yak ni pressure ka tola digi ma thangnai moti khai kaham ka naina rakdi moti khaipuru tamong nai ni resistance kalaima pore o jaga nini pain je nang sajakmani taisa start angai thangnai jodi ating khangkai norok 70 to 80% confirm norok tennis elbow angai mano so abokhai bahai kai nang tennis elbow oda angya nogo saimana bagai tabuk sing nailai nang tennis elbow jodi ang khangkai bahai kai abono nang recover nai bahai kai hamnai nogo tongtina norok try khaimano very simple norok kaisa botol bisingo tui dadi dai nang borok no bono nang borof sramsimano eba borof saya phano kisa bela emergency physio tonioi kia thanda khaioi tonimano aboni pore nang tam khainai nina sama jaga thangai nang ma beranai berawoi toninai matikhai toni at least 10 to 15 minutes nang beranai salot waitam khlai so nini ate ingkai tamang nai nini je inflammation nang mani eba phuli thangmani abo aste aste ba teruk khai subside nai tai komi nai abo norok nogo khlaimano tai kisa norok khlaimano ani thanim tongo ultrasound abo to nong thani tonglak norok mangkhai kaisa physical therapist bai thangai contact khlaidi abo tam khainai mongkha ultrasound gel o gel da nango ja roklaioi nini mo machine ultrasound therapy hino a machine on khainai khai mo head by je tongmani nang abono circular motion nang apply khlainai yang intensity bari roi so ating kai tamong nai nini je inflammation mani abo healing nai heal ni pore nang je pain rog mani abo jotono kamai thangnai kha khayo mo chikonsa video kisa informative khana hinai norok sajak khai subscribe tai share khlaidi je borok nangkoknai borok bokni thani sogoina bagai hambai